Pedigri yn ffair ea 2023 ac am ddosbarth sydd gyda ni. Mae yna wledd i'r gynulleidfa, mae'n gynnar o hyd a mae'r lle yn prysu'r lenwi. Ond dwi mewn cwmni da, Lisa Jenkins o Gwms Ysbant. Bore da, Lisa? Bore da. Nawr, gobeithio bod ti'n barod i siarad. Ai. Mae'r llais ma'n gwegian, ond wyt ti'n barod amdani? Ai, gobeithio ni. Am ddosbarth, Lisa, sydd da ni, yn wych. dydech. Sonia bach nawr de amdano ti a'r fiches sydd â chi adre? Wel, ni'n ffarmo Pedigree Lims gytre. Mae ci da Lirell ei hunain a mae dad Cwm Tegwen a Cathal. A mae rhyw 40 da ni rhwng y cwbl. A ni'n gwerthu'r tarwod fel tarwod a dyn magu rhysiedu'n hunain a gwerthu ambell un fel storer neu tew wedyn fel bwysau. A wy'n cofio, blynydde nôl, dod lawr i weld mewn gied y ci a prynu tarw gyda chi. Un o'r teirw Limousin cynta bryno ni oedd wrtho chi. A mae wedi gwneud gwaith gwych i ni dros y blynyddoedd. Wedi mynd erbyn hyn, ond nath e waith da i ni war y teg. Fi'n falch. Felly, wy'n gwybod bod gen ti ddiddordeb mawr nawr, Lisa, yn y dosbarth yma, achos mae'r ein yn Heffrod Pedigri Limousin. Fel wedes i, y dosbarth cynta i'r Lims yn y ffair ea eleni, ac am safon o wartheg, ond tipyn o waniaeth o ran y pwysau yma, O, so pwysau, waniaeth mawr da chi. Gyda un dar sellers am 570 kilos, a mae un da chi'n 771 kilo, felly mae hwnna'n tipyn o waniaeth mawr mewn un dosbarth wedyn ni. Ond, tas dy beirniad fi fi. Yn union. A'r beirniad yw Mr Gavin Scott wedi teithio lawr o'r Alban yn byw ddim yn bell o Gaeredin. Wedi beirniadu yn y ffair ea o blaen a hefyd wedi beirniadu yn y sioe fawr, felly mae'n ŵr profiadol iawn yn dweud, Lisa. Mae'n gwybod beth mae'n hwylo amdano. Tas dy beirniad yw ar diwedd y dydd, yn gyfer. Yn union, mae'n cadw biches o wartheg masnachol ac yn cadw gwartheg glas Prydeinig a gwartheg Limousin Croesfryd, a mae wrthi nawr yn tynnu nhw mewn i'r fath o drefn. Beth sy'n digwydd mae'r hyn o bryd, Elisa? Mae'n siŵr nhw'n hynny nhw mas, really. Pwy rai ffefryns unrhyw un sydd dan llygad efallai, jyst i cael siol dyseido, really. Siwt mae'n mynd i pleson o byddwn ni'n meddwl, ond mae'n sim dal beth mae'r beirniadau yn neud. A pawb o'i ffordd wahanol i beirniadu ar diwedd y dydd. Ond mae'r un lleia sydd yn y blaen o hyd. Ie, mae hynna'n ddiddorol. Heffer rhif 8 P&S Sellers, o hon wedi teithio lawr o swydd Lincoln. A mae hon yn y safle cynta, fel wedes ti, yr un ysgafna yn y dosbarth, ond mae dal yn drwm, mae dal yn 570 kilo, dwi? Ori, ond mae'n drwm, ond wedi chybod, eto, mae'n ysgafn yr dosbarth yma, felly... Sama, depends beth mae'r judge mynd i fo'n fwy na dim. Ti'n hollol iawn. Reit, mae e wedi tynnu rhif 11, Richard Wright o Wlad yr Haf. I ni gyd yn gwybod am lwyddiannau Richard Wright yma yn y ffair dros y blynyddoedd. Mae hon yn heffer fach neis iawn yn dwi. Pwy fath o bwysau hon te rhif un ar y cothi TikTok. Mae hon yn dod o Gymru'n wreiddiol wedyn ni. Ori, wel mae'n 689 kilo, felly... Bwysau perffaith. Ori, dwi ddim rhy fawr a mae siap bach neis arni, y tu ôl hefyd. Mae cefen yn gwastad a... Na, mae'n heffer real neis, byddwn i'n gweud. Mae yn un bach neis. A Gavin Scott, jyst yn cael un edrychiad bach arall. Hwara teg, dwi'n di gwastraffu dim amser. Mae wedi bod yn slick iawn wrthi. Mae'n amlwg yn ŵr profiadol yn beirniadu'n dwi. Chi'n amlwg chwod, mae wedi tynnu nhw lan yn syth a mae fe'n stydion o nawr i wneud siŵr beth yw penderfyniad. Na, fel chi'n gweud, mae'n slick wrthi. Dim yn gwastraffu amser os wedwch chi'n hyman a haran o ran pwy safle mae mae'n rhoi bopeth. Fi'n credu bod hwnna'n rhoi hyder wedyn i'r bobl sy'n dangos. Maen nhw'n gwybod, mae'r boi ma'n gwybod yn union beth mae eisiau. A sdim gwastraffu amser, dim wyl i bywon. Na, a dyw'r dad yn ffordd aros yn y cilch yn gormod o amser. Mae'r dad yn lle mynd ôl wedyn i gorwe neu cael ei pampro eto neu beth bynnag sydd o flaen o. Mae'r heffer yn yr ail safle yn dywyn un fach sweet. A'i ffen, mae'n dangos un yn y dda yn dywi fyna, ond dwi'n meddwl bod e wedi wneud penderfyniad a dos nam newid i fod, felly. Richard Wright a cothi TikTok yn ennill y dosbarth cynta i'r Heffrod Pedigri Limousin ac mae'n heffer go arbennig yn dwi. Mae'n heffer arbennig i wedi wir, chymod. Mae cefen yn gwastad, mae lled dau, mae siap yn hygol dau yn ei ffartol, mae pen bach twt dau.
a mae eisiau'n dangos lyna'n mor dda fyna, mor naturiol. Felly, dim am mae honna oedd yn heiddi gyntaf am y marn i, no. Dosbarth gwych a mwy i ddod, dewch nôl ato ni yn y man.